شبوت هولين ساس شيك بودرة دربان
We'll be right back.
Tout va bien. Mitraille. Тағдыры ұқсас ос елмен Түтіннен бұлттар тарайтын Тезектің шоғын көсеумен Табаға сәндеп қалайтын Ол кезде мүлде бөлегек Ол кезде мұңда бүтін мұң Иесі қандай керемет Тезектен шыққан түтіні Балқидан шоғылар шашып таңынан Сағыныш исі аңқидан Анамның табанынан Шаттықта жие қонатын Сөнбейді мәңгі санадан Керемет дәмді болатын Анашым жапқан табаны Көктемі көрген жазы бақ Сағыннам сол бір таң нұрын Кезектен қалған ажырап Табанан менің тағдырым Көктемгі күндей жаңбырсыз Мұңайам кейде азырап Бізде бір бейбақ тағдырмыз Ауылдан қалған ажырап Түгіл балқидан Шоғылар шашып таңынан Сағыныш исі аңқидан Анамның табанынан Шаттықта жие қонатын Сөнбейді мәңгі санадан Керемет дәмді болатын Анашым жапқан табаны
시기 너공 탈리기 탐차가 안에 길을 탐가 돈도 사흥이 오르고 그를 때 아빈 고둠 탱가지게 받으라 Yeah, right.
Erkidinde thank you.
Et puis tu fais cuire après. Si, si, si. Enroulé, mais il n'y a pas de feuilles. Et puis rentre que le mine. Mais après, il faut les faire cuire. Après. Après, tu mets saumon et crème. Ouais. C'est un genre de boudin, en fait. Tabla du monde. Yeah.
үргэхгээд цаал бүрлээ цацлаа бас зөөлөн уян ээжи заавс бравоо Яалтгүй л эргэж түнэтээс. Гүүтэндээ зэн зогсох л үнэ. Гана бэди. Toi, mais toi, pas de podcast, moi là. T'es plus grand que moi. Tu peux être assis plus bas. Ah non, mais tu dis quoi? Ah. Гоцрин холло цайвалдаса Амган цага хотаванаха Хоцхагана сондадо Тагин барайода Ондору тенгериги бородусо Одан цехенкеродусо нахо Дудум, дудум, сноху
ангрийгат хандэгтэ хэ агари сартэна эгэно аллага цэцэгтэ дэнгэри хаэдэ хаттэдэна эгэно Браво! Те уртен уханда атуланнана гана Аллага цыцыкте денгери Аде хаттандана Yeah.